Паян Чӑваш академи драма театрӗнче «Пӗрле эпир Раҫҫей» фестиваль вӗҫленчӗ. Мероприятие Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫӗр коллектив, пилӗк номинаци. Конкурс хӗрӳ иртрӗ. Пӗрле эпир Раҫҫей фестивале хутшӑнакансен ташлама та, юрлама та, куракана илӗртме те пӗлмелле. Виҫ кун иртекен мероприятин юлашки кунӗнче аякри регионсенчен килнисем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Жюри чи пултаруллисене суйлама та ҫӑмӑлах пулмарӗ-тӗр. Кашни коллективӑн хӑйне евӗрлӗхне туйса илмелле, пахалӑхне асӑрхамалла. Конкурсантсене жюри сцена ҫинчи ӑсталӑхне кура ҫеҫ мар, наци культурин пуянлӑхне ҫутатнине, костюмсене тата ытти енсене хаклать. Фестиваль икӗ ҫула яхӑн пырать. Регионсем хушшинчи конкурс ҫӗнтерӳҫисем Мускавра пысӑк концерт кӑтартӗҫ. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика.